memberikan lagée upaya nyang lagée lôn harapkan, wahai Hasanul Basri. Bak ileumèe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa Allah tidak memberikan seperti yang selalu kita pinta di dalam doa? Tanyoe gohlom tatu'oh bagaimana kejadian óh watée mudah Allah berikan di dalam udép teuh. Watée di dalam keadaan tidak memiliki apa-apa, sabe-sabe tarô ie mata tasujud kepada Allah. Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeumeu'ah salah ureuëng syik lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ya Allah, bahkan neupeumeu'ah salah aneuëk dan salah diri lôn tuan pada masa yang silam, cukup banyak keaiban yang pernah lôn lakukan di dalam udép, ya Allah." Nyan watée hana sapeue, Kak. Nyan watée hana sapeue, jamaah yang berbahagia. Tapi óh meunan Allah berikan sedikit daripada kebolehan nyang na, nyang ka meuhi nikmat di dalam udép, di sinan tanyoe mulai tuwoe kepada Allah. Awai kayém basah tika teuh tamoe dalam sujud, uroe nyan hana mulai mo lé dalam sujud. Meukaleueng deungon buleuen, ka mulai tinggai-tinggai ata nyang sunnah, awai sunnah tapeubuet lagée tapeubuet wajéb. Meutamah lom buleuen, sibuleuen ukeue teuk lom, ka 2 buleuen deungon keuadaan nikmat. Ata nyang wajéb kita melupakan nyang hari-hari, sehari semalam limong boh watée. Meunyoe ureuëng agam nyang awai sigohlom neubi keukayaan lé Allah, hantom meutakalon pih geupakek luweue di ateueh teuôt. Hantom meutakalon pih geujak bak keudè ngon bajée sunat. Tapi óh meunan ka geubi nikmat, ka mulai cét ôk gobnyan. Óh meunan ka neubi nikmat, ka mulai pakek luweue di ateueh teuôt gobnyan. Óh mulai geucét, óh mulai geubi nikmat, ka mulai geupakek bajée silek geujak bak keudè. Awai watée tadeungoe bahasa lôn tuan, droeneuh, óh watée ka neubi nikmat gob hana yum lé, hadirin yang berbahagia. Itulah jawabannya. Pakon Allah hana neubi lagée harapan tanyoe. Meunyoe ureuëng inong, watée san gohlom neubi nikmat lé Allah, hantom pernah takalon satu helai rambut nampak pada ureuëng nyang laén. Óh meunan neubi nikmat bacut lé Tuhan, awai di dalam bajée gamis na luweue legging. Óh meunan neubi nikmat lé Allah, gadôh gamis deuh legging. Ôk nyang awai, sineuk ôk deuh jeuet jinoe bagah-bagah tatôb. Yo that teumeureuka bak Allah. Yo that teuh tanyoe uroe nyoe meusalah deungon huköm Allah. Tapi óh meunan Allah neubi nikmat, gadôh rasa teumakot tanyoe uroe nyoe keupada Tuhan, Teungku. Apakah apabila kita merasakan nikmat, tapi hilang rasa takutnya kita kepada Allah, apakah itu berupa nikmat? Kon. Tapi nyan adalah ancaman yang begitu besar terhadap tanyoe. Le takalon. Le that takalon. Ureuëng-ureuëng inong, óh meunan ka na nikmat ka, ôk ka meugeurubang di ateueh ulée. Pakaian ya Allah, ya Masya Allah, han tajeuet kalon lé, pakon? Karena ka meulapék deungon nikmat. Hadirin yang berbahagia, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hari ini, Allah masih memberikan kesempatan udép bak tanyoe ureuëng. Tanyoe mantong dapat tarasakan nikmatnya Ramadan. Kita masih dapat merasakan manisnya beribadah di dalam bulan Ramadan. Geutanyoe merasa senang uroe nyoe. Pakon tanyoe merasa senang? Na ladôm bahasa ureuëng nyang lupa geukheun, adak jeuet Ramadan bék sithon sibuleuen. Adak jeuet Ramadan sithon 2 buleuen ataupun sithon 3 buleuen meuturot-turot. Tatanyong lé tanyoe, termasuk kadang diri lôn tuan pun juga mengatakan hal yang sedemikian. Pakon teuma Teungku hayeue that adak jeuet beusithon 3 buleuen Ramadan? Jawaban bak tanyoe ureuëng-ureuëng nyang lalée nan tupeue. Pakon hayeue sithon 3 buleuen? Suasana malam adak. Watée takalon poh 12 malam hana yo teuh tawoe rumoh. Pakon? Han teudong pocong sagoe simpang nyan. Nyan alasan nyan. Pakon hayeue Ramadan adak jeuet bék habéh-habéh sampoe 3 buleuen? Watée tateubiet seupôt na ureuëng meukat risoe bak simpang Pom Blang. Watée tateubiet seupôt na ureuëng meukat somai, somai bakat idéh bak simpang Lajamé ataupun lain sebagainya. Hayeue suasana di takalon. Hayeue suasana bak tanyoe tapeurasa. Tapi meunyoe ureuëng taat kepada Allah, kon hayeue suasana. Tidak geulewati buleuen maghfirah. Hana geulewati buleuen nyang peunoh rahmat. Hana geulewati meusaboh detik pun meunyoe ureuëng-ureuëng nyang memang benar taat, ureuëng nyang saleh, buleuen nyang le that geupeumeurdeka ureuëng lé Allah daripada apui nuraka. Berarti hayeue tanyoe uroe nyoe kon memang tamanfaatkan buleuen nyang peunoh rahmat nyan untuk ibadah kepada Allah. ayeue bak suasana sehingga dak jeuet beulhèe buleuen teuh. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geutanyoe uroe suatu saat singoh nama tanyoe akan dikenang oleh ureuëng-ureuëng yang pernah mengenal tanyoe dalam udeb. Sebagaimana kita hari ini mengenang saudara kita yang terlebih dahulu telah kembali kepada Allah. Uroe nyoe takeunang uroe nyan, ureuëng nyan. Suatu saat singoh ureuëng nyan akan mengenang tanyoe dengan sebutan almarhum pulan ka geuwoe bak Allah 2 thon nyang silam. Almarhumah pulan ka geuwoe bak Allah dengan 13 thon nyang silam. Maka cerita yang baik ataupun cerita yang tidak baik nyoe uroe nyoe ureuëng keunang tergantung di dalam langkah perjalanan tanyoe uroe nyoe. Lagée semisalnya tanyoe uroe nyoe takeunang ureuëng nyang ka awai neupeulikot donya. Apakah masa itu akan tiba-tiba akan troh masanya? Óh meunan geupeumuman bak masjid, óh meunan geupeumuman bak meunasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pulan bin pulan ka neuwoe bak Allah deungon sakét. Bunoe beungoh jinoe sama-sama tanyoe tameulayat keudeh rumoh untuk tapeuseuleusoe fardhu kifayah. Akan tarasa masa nyan. Óh meunan geugotong jeunazah tanyoe neuba bak kubu. Di dalam riwayat mengatakan, seandainya ia adalah orang yang baik, maka jidikheun bak ureuëng nyang usông jeunazah gobnyan, "Wahai saudara lôn, dengan segerakan, segerakan lôn ba keudeh bak kubu lôn. Hasrat hati lôn rindu that ingin bertemu dengan Allah Jalla Jalaluh." Seandainya adalah orang tersebut adalah orang yang celaka, ureuëng nyang le maksiat di dalam udeb, peue geukheun bak ureuëng ba, "Wahai pulan bin pulan, saudara lôn, bék taba dengan segera jeunazah lôn bak kubu. Han sanggob lôn akan menerima balasan Allah yang akan membuat diri lôn uroe nyoe menangis. Han sanggob lôn." Cuman ata nyan neuboh tabeng bak tanyoe manusia han deuh tadeungoe. Seandai jih manusia nyan neuangkat tabeng, neuangkat hijab lé Allah, payah taplueng teubeurit-beurit tanyoe uroe nyoe. Ibadallah, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kullu nafsin dha'iqatul maut," kheun lé Allah. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Maka hari ini, uroe nyoe, malam nyoe adalah 18 Ramadan. Leubeh kureueng 12 uroe teuk kadang puasa, leubeh kureueng. Maka até tanyoe uroe nyoe ka mulai gundah. Pakon gundah? Teuingat teuh uroe raya peue taneuk peupakèk keupada aneuk. Peue keuneuk bloe beulanja untuk tasambot jamé teuh. Padahai seandai jih ata nyan hana mantong na pakaian nyang ka lalu. Oh, hana dapat tahidang kueh lagèe ureueng laén, tabloe roti-roti kabin teuh. Teuma bak peusoalan hana mangat até uroe nyoe, tanyoe brat that. Keunoe nyoe, bak peusoalan hana mangat até tanyoe uroe nyoe brat that. Nyang sehingga membuat tanyoe uroe nyoe takeureuja teuk uroe malam sehingga tuwoe pada Tuhan teuh. Tapi nyang leubeh aneh, tanyoe uroe nyoe singoh hisab pasti akan terjadi. Taéh di dalam alam barzakh sidroe teuh. Walau tameujanji deungon suami istri, tanyoe meujanji seutia seuudeb seumati. Óh meunan lheueh meuninggai suami, óh lheueh meuninggai istri teuh, nyang peungon tanyoe yaitu bak lawah di ateueh ulèe dan di ateueh aki teuh. Ho suami, ho istri, phon sagai geumoe nyan. Óh meunan gadôh jeunazah tanyoe pada peulupuk pandangan mata, mulai kurang kadar keusedihan tanyoe. Ka lheueh geutanom tanyoe woe ureueng bak kubu, ka mulai teurasa teuhibur teuma. 2 buleuen lheueh nyan ureueng agam meukawen laén, meunyoe ureueng inong lheueh masa idah geumeukawen laén, ho nyang janji seuudeb seumati. Tanyoe tinggalah seorang diri dalam alam barzakh. Peue taneuk peubuet watèe masa nyan ateueh lôn? Peue taneuk peubuet watèe masa nyan ayah-ayah lôn? Bagaimana cerita tanyoe pada saat tanyoe berhadapan dengan malaikat Mungkar Nangkir? Berhadapan dengan hari raya mantong tanyoe hana mangat até teuh. Hana péng tatem mutang péng-péng teuh untuk taneuk sambot jamé. Nyoe taneuk sambot jamé istimewa soe? Malaikat maut. Bagaimana gobnyan watèe geujak bak rumoh tanyoe? Bagaimana gobnyan watèe geujak bak tanyoe? Dengan rupa yang manis, bèk dengan rupa yang sangat-sangat han tajeuet kalon tanyoe. Ibadallah, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, abang-abang lôn, babah lôn. Tanyoe akan taéh di miyueb tumpôk tanoh cak saboh saát singoh. Geutanyoe akan taéh di miyueb dua boh batée nisan singoh saboh saát. Adak jeuet tanyoe bék teumasok golongan ureuëng nyang lakée keumbali keupada Allah keunoe u dalam dunia. Adak jeuet geutanyoe beuteumasok ureuëng nyang lakée beubagaih kiamat dunia, kareuna até tanyoe rindu ingin langsung bertemu dengan Allah. Mudah-mudahan Allah perkenankan lewat kesempatan nyang lagée nyoe rupa. Kesempatan nyoe adalah mudah-mudahan tanyoe jadikan kesempatan yang terbaik untuk geutanyoe kembali kepada Allah. Semoga kita, Allah berikan terhadap kita semua bahagia, saadah, selamat dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلاة التراويح رحمكم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد.